kita mulai. Ciuman dapat uang. Cuci. Nah, Ciuman udah dapat. Dapat 2. Sekarang udah 3. Yuk kita buka lagi. Juga dapat. Dapat. Gimana tehnya? Belum hece. Siang, udah dapat 3. Sampai nek cowoknya diam. Nah, ini kita cemuni. Dapat berapa nih? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. Lagi. Dapat balik. Wah, hasilnya. Jalannya cuma 2. Semoga menang. Jauh. Jauh ada kereta. Tidak ada. Jauh. Dapat berapa nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 5. Ini udah bisa dijajanin. Jadi bagus.
lucu. Yeay, sudah deh. Sudah. Halo guys, ini hati aku kasih kebahagiaannya. Yuk kita buka ciki bayi. Apa sih? Kita buka uangnya. Hasilnya. Kita buka uangnya. Wow. Sampahnya kecil ini. Dapat sih. Mayan ke bawah kan tanah lawan mama jeung ayam teribu abdi bawa ieu. Mama ibu ka gitu yuk ka nenek yuk. Banyak amat. Kau. Nih. Aku sakit. Happy. Yang ini mah nggak lucu, nyawa. Hitam mah. Yes. Tapi bisa tebak mana yang nggak ada uang, mana yang ada uang. Itu lagi. Wow. Kita buka lagi. Langsung buka langsung. Buka. Wow. Nih. Hidung. Sama hidung. Sampahnya ke situ. Sini. Dapinyo. Nah, nanti pas mama libur jeung Abi habis sekolah, yuk kita tunjukin si nenek Yaya lawan Abi buka cek dia ini. Apa sih? Dapat uang. Kita tahu mana mereka mah.
Dadah deh. Ini hasil uangku sudah dibuka. Bye.